y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo ya Baibuli. Kitariki emerongo etato umutinyi okianda omwaka buchirubere nemerongo ebere nainye litkolio mwelio ase umutinyi okianda mwanchomorelia Ondezi TV wakire buya boka soa image moroberio wensa kia turoyo mo turababere tobeto kova ribwa elimo ase umoroberio yo ase mambi ya abono ni matinga mbale mwabete Mugwikirana asinyumba au chugo sasima ebeni jumamosi jumapili imambi ijabono tumanyango ngaki mwabete mugotwara ugo sasima ase weekend eye mwanchumurelia Ondezi TV abashabiki aitokurwa ase chingongo chonsi asorogongo ruagusi kurwa ase county ya Kisii kitutu chache south kitutu chache north ebunge area enyalibali masaba nyalibali chache umachoge chache umachoge burabu mwenzi tuwabere tukubani bene moyo swasumuroberio wensa kia tutalikweba abantu baitokorwa sauti mogirango mwenzi so asumuroberio wensa kia tukombo kase county area Nyamira bunge area ya burabu tukwata mashaikoro sinse moshire chanya nsyongo nyansakia eskimurogoro esise chinse mochonsi manga mwenzi so asumuroberio wensa kia kitutu masaba ebunge ejo chinse mochiri chake mera magombo nyambaria mwenzi emanga ya ito ntulikobeba so asumuroberio wensa kia imambi ya abono tuwikirana ase bunge ya West Mogrango amashabike kurwa sinse mochiri chake birigo etawni Nyamira nyamayarangenyo chinse mochonsi ase county ya Nyamira ntulikobeba so asumuroberio wensa kia not Mogrango ekerenyo ikonge ekerubokie tai chinse mochonsi so ase omuroberio wensa kia tukwambuka sti county tonjoka naine county ya Homa Bay Migori ntulikobeba so asumuroberio wensa kia imambi ya abono tumanyinga na kimambi yaho ere county area ya Nakuru Kaptembuo tugwate chinze muchicha Shababa tugwate pipeline so asumuroberio wensa kia imambi ya abono tuikirana asomochi chomonene omochi o Nairobi ntorikobeba so ase umuroberio wensa kia imambi ya abono mutumanyi naki mondrete gotobwatia umuchito monene Nairobi ntorikobeba so ase umuroberio wensa kia chinse chisiko enseria ya United States of America umuchie olia Minnesota nigo tukubakilishwa nere Kennedy Gisemba tuikirana so umuchie olia Dallas Texas tokamotwara Elvis Omboto so asumuroberio wensa kia ense ya Canada ntugwata mashabiki bakora wanere Shem Kiburi so asumuroberio wensa kia imambi ya abono chinse mochonsi Riyadh Bahrain Kingdom Ayunkuwa nilwene ase umuroberio wensa kia imambi ya abono kikuyu udanga mario kia ya berwa so asembeo manyanga umuroberio wensa kia oveire gogochaka nkoro kwa Job Maangi na kwena kinga chibiche chibwe kona mario kia berwa ikera asenchira yubu ikiranu nere Abigail Nyanchama. Good morning, mwancho murieliana ncheliana nkerubo Frida ni mambingiana kwasemera kwananga kwabere kokubuka buyana ende tokumira na ase umurobele wensa kia mwancho murielia nagasemera kwananga weekend yago ningia yarenge kigima kwabere kokotwara obutukobya wikirabone mambiga gwachakire wiki yago nabigo gochaka litkolyago boka so ime umurobele wensa kia bono mambia ene kyanga ngoturora abayiri bago nabiga basani bago talikwe baba bisaba omaiga kwene kyanga babere bagochaka lituko asenchira yobotorero manchi muri nimetenga na mangabere kago kolekana kuri weekend ko litwe lya juma tobeta togotigana koika emambya yabono igana kitukyagere tobere tokoboka elinde tobeta gosanga naye asobwa mo manyingo ngaki weekend yago yalinge makwero berete ase wiki yiga kirometenga
Erane chitariki mirongo itatu cy'umutinyo iga okiando umwaka w'ekiri bubere mirongo ibere na inyeni end month adau tomanyingo ngakirubiritia ase ogochigosoa ase omutinyi omuya kigima umanchi murire asanga na into eso asensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Sangana intue location yabo wasekerenga kiago wetrasi namba simu ya 0792192834. Tunabatambo mwanchi muliriani otukugo chakile ne kibungo kelitko. Kibungo kelituko bunage koletwa sule numurubiryo wensakia. Okay, niko tokosoma kurasi kitabu kia Isaya, okosoma mirongo ene na isatu eyemo ekere kibungo kia gatebanga inwe abantu b'oburere rwa Yakobo inwe Abaisiraeli aya naro monene oli abatongete na kubabumba agoteba timuiruka ekiagera inche n'ababolire n'abarangeire ase amalieta aino inwe n'abane. Ekyo nekibungo kelituko unakialetirwa sule numurubiryo wensakia. Kitabu ni Isaya mirongo ene na isatu abasoma kwae kwelitangani ekere kibungo kyawe kyotatenga inwe n'abantu bororere rwa Yakobo inwe Abaisiraeli anaro omonene oli obatongete na kubabumba agoteba timuiruka ekiagera inche n'ababolire n'abarangeire asamalieta ino inwe n'abane ekero mwanchu muliriria ekebungo kyo tusegitanga emambe yabono iga titobasa kwobwa kinde gyonsi ekiagera ngerobere kagototoria erobere kagotorangeria nende intu n'abana baye ekero nyasago tebanga intu n'abana baye kende kyosikiri turabe tukogania asobuguma bwitu nigo turabe tukumurangire ekiagera ngam obere kago tutulia obere kago tubolia atobeire togocheneka kigima ase obosio obwanyasa igotobasa kobo mwanchi mulirira kende gyonsi tobasa kuiruka kende gyonsi semeliango omonene nyasa. Good morning. Good morning, Frida. Happy end month. Happy end month. Wale ninayo mutanga ni konde happy end month. Igondo chenga. Weekend ya sewa chiete mba. Goi kabange geli. Na korosha segete. Oya. Amangana no kwa. Jobus chome. Bago tebete amangana. Happy end month. Mwanzo murele okuzitivi tigango tebe batebi mambi yabono onyo umuntu naro tanya wo kwani umutenyo mugima kolendo chiko gore simyao onyo lenga happy enema osenga hai hello jak manyanga ran tama Yeni job siwezi kusalimia kwa amani. Surely, mondo tako kwani nobu yabona mambi. Na ni Monday. No mweli wa motieji. Okatobe maiso. Ando mondo kago kwani. Mondo kago kwani buyeiga ke mambi buyeiga buna inchita kwani ri job buyeige mambi ro safi. Ndabu atekeranga likende gyonsi. Make sure unacheza na M-Pesa. Namba ya M-Pesa ni ile ile. Timbu atifuliza. Ile ngwana yoko ruhusia besoma buko kwani iko nini? Anyara musubati obeire kisirani omutenyo mugima. Kewo ikachita likichiri. Wochaga chita liku 27 abo. Ai kababa. Karibu. Oya aki onana isa korangirwa malieta ino betoru sebe so mubu. Moroke siste bono. Kababa. Ina yetu toko tumekawana iga. Mpaka tarehe 5. Korubono mpaka tarehe 5. We are good people. Umelos. Okoyunga long time. Tulia upangwe. Asekolendo mwancho murelia ondizi. Lakini ngainari ngikarusia mangana ya. Ngainari. Nayo kama
Right, kolende Frida. Okay. Emambi iyabono. Chinga wiki nerelia. Wiki nereya. Wiki nerelia ndo chinga. Ababunge bandate kwirobe ikegima. We. Ubisimbo iyo. Omoswada nabora boko bekoterekwa. Busibwe bunge eliana. Omoswada boko mwaka isiko mokonyo murai wenzeri gadi gashakwa. Kolende igoro nkwaro chiga wikirane nyombege sasimi. Maombi muhimu. For the first time bedhe naro chiga shagwa nanya kwa mara bedhe akipiga magoti akiombewa. Igoro naro for the first time. Kumbe bindo mbiri birago sugume by the way bindo mbiri birago kolekanera so bugima bwago bigo sugume ochiya sange no buzibwa nyasaye. Ekero kuri linga niga ababunge babete bawikirana no mukonyo mure gwensi barenge insi ya batano. Ndekero kwa bero koranga wiki ngima utarire murima. Tukona nechinse mochasi ya murima. Abantu ba murima ga kingi bakombuni. Nge bakombuni. Batare kutiga tukole tamye ito ya. Yora nere naroche dalili nga etamu ya kabere taliko chikotoka nseme iyo. Wana freedom aite na bikora ko ngaigo. Ko tabi nga sobo bimobo. Tindo naroche nga no gwende tobe ko kuri limbasa ni kikotana na baro. Abasani baro bara tare na ikere bintu bire bija. Baro bara na chinga kishoboko. Kabisa. Kera kuri linga babunge baro babere bakwerua. Ate banga ntundo taite kumanye kiye batobera. Maka bande babere bakubatira ni bunahama mocho. Kubatira nanga noko mwoko boko omokonyi bo murai bwenseri gadi gashagwa. Asi kulende Frida no bwate basani banura teminga oyero ikati na inche wikomwe. Basani barabuni mbwate. Basani ni mbwata avange sana. Batiga bwa sogo tenenagabu. This is where I draw the line. Because omete ego ikachinga kiki bebe baikaransense. Because akonyaranga tarikira basani barimo gutarana barabo bakuganiretia maya. Ngonyorore ngabande bagocha bakochunguze bagoitone bachigwa update headquarters. Igono bwena tekoligereria abantu bali gutarana barabo by the way. Yana kwa umufano yomo. One asali ya matanga abantu nabange bacho gukorerisa. Kabisa. Kolende umuntu naro gocha obera naye mbako mweli. Mbali bakorerisi bakorerisi basoke bagende. Bali bakobwati kobuina bakoberisi na ndo mate mbaro okonyoranga obeire gakobera mbaka mwabiri mukwenye mwanchi oli no beteka gusira. Naende umusani oyo bago kwirige tambukiro kende ode banga wikankoberisi wiki ya mbako koreki otwaro bolemo. Kabisa. Kuna babasani. Igo mwanchi mwele ndi tino naso wimabwa kuraligereri yango. Nuko ate musani onde urati naye mbakengoli. Asikolendo mwanchi mwele ndi nabakanda kusanga na intwe kerengerikia wana mono kubatikana na mangana betera kwene kigwa ase weekend yarenge entambe tumani yango chakeli tukuli Juma na kijuma yao yarenge tukuli Juma mosi kole ningo chiko yumulekera tele Frida asege kakirebo sinema yatenga mashabiki yetimu yetere bobe wale kukolekera tara yo chimotua moto tevinga nkimoro disappointment weekend yetu yani yarenge bya personally nche yarenge bya style naye bangete weekend you alafu I get that disappoint pana mkufanya poa mashabiki ariyengo yo by the way tamenye ngo ngakimwa igwete antoka Nyerere bedengo aruche stadium mbona yechireke mambi lakini hatukufanyiwa poa. Aba tumusani onoyomo ngakerede simia chinza cha saa 6. Anesata. Acha lete kondi chinza cha mambi Frida so nda 5 hivi. Saa 3 cha mambi. Kabisa. Ba saa 6 tima tere sena chita kalilanje. Nipoli achemo boli. Ko bwate kerengere kia. Ndo bange mambi no bwata basa. Muna chuko sani. Abonde konsandi baka bona nganga nali telanje. Bora. Ai tori mo sani muyeki agera Saturday mpaka bono turamanya gosenari otangoli tukoli Saturday yengo yakubete tangali kwa molieti umuboli ka kingwali tuno eranje because alipata disappointment bana haiko alikwenda omoro seria Kamila kayaiga omwe ngora gakonyakoragera no gakoli gakonyakorera lakini bora aigote sema tevinga tome Dinamo kabisa kuna chinza
Kando manchumulia na wakaenda kusangana into kerengali kiago tomanya soko wati omorobeli bwensakia bono mambia alafu tomanya ntwaruche by the way Monogelibwe bungenene masesi wetangula ntorocheka ko musada boku mwaka isiko omokonyi bo muri bwenseri gadi gashagwa naina bokuru kirengeli kya ko bwatkana nengane yo because to maitenga omonogelibwe bungenene is supposed to be neutral ekiroroche nga akorale renseme yemo kirkende ngikego cha asobongo bwago karungo mwanchu muri ile kirengeli kyago so asensemeri mitandao Facebook ndizi TV News Digital, YouTube ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Job kerere end month togo semia basacha bone mambi abona iga kama ngwanya koira omoswati ogo out. This is the time. Onye ngwanya kwa bakogo treat omoswati ogo echibona na chichinga ki. Onye kwanya kona lite komotigere mie mambi kora change okoboko. Lida ba. Ikote ya bantu bakubeka chibese nsemo. Chibesa tuwabekire koru January baka. Omete, what are we saving for? Kwanyara tuwabekire koru January mpaka saa toka sa mutenyo iko minchanya ko isana. Minchanya ko isana choko tolenda January. Bwana isi. Ingi kanya bakanyete. Ingi kanya bakanyete. Mbaro bakanya wakane school fees. Bono fiti manga save ande sukuku. Tanga teme. Aya, tanga teme job. Sukuku cha kuoma bile. Omo sibati omongaini ama itenga ngaki koru January bako mutenyo ikomi ago save chibesa chesukuku nechiyo ko mutambo ki omwako moya echiyo ko chikwaka ne school fees ya bande bakoli cabbage aturi koli cabbage. Okoli na ubose chinsaga. Kwa igure onaro musibati omongaini. Bono igaso mutenyo yo ikomi echukwa save koru January bako mutenyo ikomi echichi araisa ne irabo. Kogo taka komenda tigebe nga ni others. Kwa zo komenda ni others. Otherwise chiri chiara isaneire e budget eyo nduagete budget ya December ne ya January tugakorera abo tochaka korengera liko chi February nande tokorengera liko twatambukira umwaka bila stress liriche ikire chitariki 19 na tochaka obe kobwente to sa February lakini chiri twabere togo save koru umwaka chirate nenerabo bona iga no go treat your girl no go treat your wife iro mosubati ogo saloon tiga wote neni mosubati oge bikundo olio kaenda kinyozi moire morosis anya kingirte Jordan bako yiruka anya kana ndiko ingira Jordan kora change yokoboko moire ara akwa mabuta buya ara akoreru nonye massage nera ara yunga ki massage abantu bakoreru tiga konya gosiege romo sibati ogo nyomba ara chikonyora akababa kande anyora akababa kande ka moirire massage spa anyora ngo chakire ko chencho na akora moire lituke limo Askorende Frida maitenga ntubwata basubati kinsemo au okay abasubati mbaroko nyoranga amangani ya utibatanjiti rekina iso nyumba abasubati maita mangani ya utineri walibino chekina iso nyumba ni sukari na mandazi ibaba yaneko boka kina so anubusi bwa mandazi ndi atamaguta no romo gokoye ingyo maite tanya ko gokerekero ko muire rice because ngwa kumuira wana ayo wana litenga ki ero chokoro seria mandazi na kora muire isko ara chencho koboko ara igwendagereri atanya kori onarire kuri ya ebo kabaka abono ndo singoro sire ritando ndo chenche keronko mutoma go chisobo mubekirite shopping yo no mogokoye igaba subati maro chinsemo abdali basubati bakenya timba subati kyaba jongo akale ko interact na bara mwe mami na wererze na ra chenja kora mubeka na ne gali me kwa matairero ntete nkoire seino ero twara mogoko nganso bagochi kimuirete sobo ne gali gago moeteri hoteli ga mataire ndo totara ikanga ntokora nyuno ena gasota kaiga iso agali sabendagera montebi tito rabuna chinse chiroro ka ukoro menya ko moira sobo montiga bana na buono gwetira hoteli nondo kora tanti ndagira hoteli kimuirete sobo kanje yingole tamangana bono igo frida igo kora bimo musubati kanje to moira na bana ni chikase chiko tiringa frida musubati tayo tanje tiko iruwa uti kora manye kanje musubati tayo tanje tiko kwanza by the way musubati kwanza kwa musubati ko salon by the way
the best experience. Job tergo kwa monto wa salon. Tergo kwa monto wa salon. Nzengo mwaenda salon. Asiki kora mko bana airimo. Uno mugaka tata ko nyar kwa manyire bitina. Kuda tinda dinje mishanega. Dada da inga ke toka na salon no mashede toka nda. Mashene Frida. Oi ka toa kwa mashene o masheno mya. Masheno kwani utete 2 hours chitobe ama mama 2 hours 3 hours chitoba mama. Chitembalia. Okonyoranga ekero atete kumino na ma etu muntu lukumina. Murangelinga. Made no ligo kya Frida. I give up. Ajene machine ya. Abuasenkaro neba kago ikomo sheno akora kina abuasenkaro to naranga kalioka. Ora soka isiko nae ora manyano ne chi style chinye chioko mina. Ora manyana na nki abantu bagukwana isiko gali. Ometoko chakonya kwesiegerero ko abanyaga none birenga libyawo mbiri ko chibyeyigo ka by the way. Mosubate na bwenda to baka otebanga yago chi. Okay. Amachiko. Saluni yogochi. Saluni yogochi. Mubekera amachiko Frida. Saluni naende nabauraro siku saluni. Ritukori gima. Saluni ngo twarere jamu naende ngo tegemere style kyoko mina. Igo mondu. Tuko tabwati jamu. Yare wiki days busy yako babana. Weekend na lya watali baga. Spend your weekend. Asa ya. Saluni mwanchimorele ondizi TV na kwenda kusangana itu mambi ya bono kananga ningana tuanze kupanele mandi ya abono sangana indutera senchera mtandao yetu Facebook Ndezi TV News Digital ensemeria ya YouTube Ndezi TV News na wetera mtandao yetu www.ndezitv to asoto nyara chinse meronge bere nanye amasuka 5 na bere hii wiki namba yetu SMS 07912834 sangana intwe anse mambi ya abono askono mwanchu morele Ndezi TV ama yani gotokoya chakorwa segeti kemega Kyagusi Stadium ase aba tiotereria betimia Shabana abatawikirana ase obonge baliange otiotereria ekeminano egati yetimia Shabana FC ne timeria ya Posta Rangers korende wikiranga no chingaki ekeminane kyabona takwera nigo abantu bali babete bamwene tegutinera ekeminane tubatabete bawikirana nemono abarefali engana bete kwirira amashabiki eria bose alia yetimia Shabana wikirana enseme yukorende bati korra ekiminane kyo kubwatikananga no gutekeranwa kwa mashabiki bose gutekeranwa nabo bisakurwa asense media ya FKF tamutwa rango kingani ya bategeko enakiwa imeyegeti Kyagusi Stadium nigore ngomogo komonene anene gucha sabaligerere be timu ya Shabana abuba sokia asobongerio gucha kuligerere chikosoli kati ya timu ya Shabana na Posta Rangers maigajegeti ke gakorosi wasike ke getambe eli kunyarego isanekia ebirengo biribiganeirie ase chikosoli cha FKF nigo ya etanire miaka 15 ase chikosoli chigajitararo rekana sigetie ke gakurende nigo yari ngomogoko asababu atani anene borogongo rwagusi kurende maega ya yue nigo chikosoli echo chitaikirana chabere chikoganywa ase gegetambe engana bone ichaneti abange gusangane coach ya Shabana Mr. Omolo niga kwerera yaiga. I don't have a reason why we have not played this game, but something maybe has happened to the referees. I'm not really sure. But you could see the turnout. Everybody was ready for this game. And it's very, very unfortunate that Shabana fans are going back home without watching their team, because the team was really, really prepared. And everybody was looking forward for this game. So whatever happened is very, very unfortunate for football, not only Shabana, but for football in general. Because everybody wants to play. My players want to play. The fans want to watch a good game. And you can see our ground is so good, yeah, for good football. So whatever happened, I don't know what will happen. I mean, way forward. Kurwa sensemo ye team ya Posta Rangers gusangana mokochi obo negetaseneka Ndezi TV boigo ni gairera yaiga. Kile kimefanyika, tumekuja kuarifiwa dakika kama 30 vile zimeenda. Tunashindwa kwa nini marefari wajatokea kwa game, ni nini kinaendelea.
but hata saa hii sina clear information ni nini imeendelea, so management yangu nafikiri imekuwa in communication na responsible authorities na wakatuambia game ichezeke. Hekirenga kiogotaikirana gw'ichigosori echiga kati ya timu ya Shabana na Posta Rangers imeyegetigia Gusii Stadium nigo etamanyirigo ikabono. Kitu iko ni information zilikuwa zinakuja tofauti. Mara marefari wako pale nyuma wana change. Ukienda huko unaona referee, mara referee wako nje ya ground wanakuja, mara referee wamezuiwa kuingia. So unajua timu zote zilikuwa prepared kwa game. Tulikuwa ready sana kwa hii game. Urese moja baligereria nigo barorekana kogechwa asibaba bakwemurunganeria ekiombekeria kia FKF ikyo kitendereto chigosori emergency ya Kenya. Today I came here at 7 in the morning just to watch Shabana game, but I'm so disappointed. Till now there is no game. I'm so disappointed. I even feel like crying. Niko na huzuni sana sababu ukiangalia kitu kimefanyika leo ni kitu ya kuhuzunisha. Ni kama uamue nyuki amekudunga, amekuuma tu kidogo, uamue kuchoma mzinga na uchome nyuki. Kwa FKF na management ya FKF yote, kwanza kwa president wa FKF Nick Mwendwa. Wewe mwenyewe unasema ati ya recognize court order, wakati tumeitisha elections za FKF, wewe mwenyewe ndio umekimbia kotini kuchukua court order. So hizi zenye unatuambia recognize court order, tunakuambia you style up Nick Mwendwa. Mimi ni fan wa Shabana. Tumekasirika sana. Mwanzo vile tulikuwa tumejipanga sisi kama mashabiki, tulikuwa tumefurika hapa tukijua itakuwa game yetu ya kwanza kuenjoy hapa, na mashabiki wote walifika karibu 25,000 plus, lakini tumefanywa mbaya sana. Hatuoni marefari. Kwa nini inaendelea? Kwa nini tumefanyia Federation Football of Kenya? Tumefanyia nini? Watuambie wasimame, watuambie hiyo ni hujuma gani wanatufanyia. Maiga yuko na chwa wekina abwe igoro kubwatekana no kungusana na gwechigosori echiga asama tukamaiga nigo bono ekiombekia FKF kiaboriwe koenana amaskani igo chia asebigambero. We are so much disappointed today. Tumetoka mbali, travel overnight, tukifika hapa after the court order ilitoka jana kususpend hiyo implementation ya hiyo suspension yetu, of which tumefika kwa wingi vile mnaona, and it's evident that kuna shida FKF. Sisi tungependa waheshimu court order. We are ready to bear the cost yenye wanataka, but let them not destroy the beauty of football in Gusii land. I think our referees and the entire Football Federation of Kenya should be used to a huge number of fans appearing in support of their teams. Sasa sisi kutokea wengi hatuko tunakuja vita. We just came here to support our team because this is the first match we are having here after a long time. I think it's a disappointment to me, to the rest of the fans. We want these things not to repeat themselves. Let's have protocol. If it is they are feeling insecure, let's have the police deployed here enough to protect the referee in case there's anything that happens. Nigo yarorekano gwako konene gochia samashabik wetania chirebo emerongene abo baikirana asegetie ekyo asokwegokia na kurigereria chigosori ekyo. Giko reporteria igetasaini kia unambeja Mokiandizi TV kuroiga segeti kia Gusii Stadium iliterana enkoro kwa Dipon asanya. Aina rabeteka gukorekana umwanchi umurigereria ase county ya Kisii anena segeti gechigosori kia Gusii Stadium chingaki enkoyo eyaberige kuganyirirwa ase egeka etabete kigwikirana kurinde niga mashabiki amange kigima abeteka gwikirana ase chinsemecho ase baerera ogotago kigwa ningane yo ase kurinde baganirire oboteneri buri bwenkoyo kwaneke ngango kwarabare amaunchiririo ngana yo echani kigima asingenje kuliringa nigo tutaite kukinia chigosori cheto ensetu ya Kenya. Maitenga abantu abange babere bagotebanga abakenya nigo twachete egosori yechinse chiri chisiku. Uleto to koranga chitimbu na Shabana, chitimbu na Gor Mahia, FC Leopards nega chitimbu chabe korkananga nchubuate abatyotiria abarabange. Kolende frida kuwatikana no botukiwa bere bakorwa korkananga Shabana nero etanga ine usera ange erega chitimbu chitanga ina sama shabiki mensetu ya Kenya. Korkananga abashabiki kabata wesoki kigima mange bakabako chibesa kati bari kuri 200 go ni matenga chibesa chabe tikusanga n'iki nyinge ase egetigeria kiechigosori gya Gusii Stadium baka chabero bet kigima ko kurinde baria
bako banga bautinera ekemina no klimba batokira ningana yogo icandike gima no nyanga FKF yabete gutuma urikuri yabo bako bagotuma bagotabanga nigo sabama berana ne bakorobo tuki kuninga ndo sabanga ebege kumurikirwa asubwa kanete bage kwirorerwa Kenya ekegera konyaranga amashabiki naro rabete ka korokora chinsemo bede abantu mbaro banchite timu ya Shabana mbaro bari wetu mucho Nairobi county ya Mombasa bakaeneke nga babere bagwikirana asorgongorwa gusi elinde gutiotereria etimu iri ya Shabana okoroka nga abantu nabange banchite enkoyo anena se timu iri ya Shabana korinde disappointment babete bakonyora ngaitinga amatukabo sio bintu bune byo mbiri go chikoba bigokorekana ondeke togendete kumurikira yagendete koenekigwa bunenchira ya moyo gusira ebiegwa Mosikeke fasagana ni gabete ga kwarigania gosori ya Kibusani asegeti kelikia geteri linde kwanekia nga bali bwate ebiegwa asensemo yengoyo kwagenderia bale okwana kora sensemecho ni gabete ga kobulia omwaziri wechigosori kora se county ya Kisii kwanekia nga ngotalirale ebiti elinde gokora amonchirelie birabe bigo kwanekia nga chigosori ngo ikirani gwachire nonya naboni gabete ga korwa obokonyi wechi uniform asekulinda bagosoli babete bagobolia barayibande wesokia elinda kwanekia nganku bagolera bale ebintu biribaganite ase engoyo Eliogokinia ebiegwa asensemo yengoyo nigo Mosikeke fasagana aligania gosoli ya Kibusani asegeti kya geteri okwana nigo aerera ekirenga kyae kyogosira ebiegwa ebyo asinonya nabo abwatuka ebiegwa anene chi uniform sana ku support kiti Nyaruka ni chaba mura bebodi especially tukobuna lero ne sabato na babangirite friendly kuna na barangirite go change na barangirite bacha bake umupiro yo friendly ande na bagorire uniform last time na bagorite ande na bamura na bareterete chibi cha bakwa na mazoezi igo nambara kwasabire nga ndwenzi utakubakonya the field is open tango ndo bantu bachakokonya abana bakebanda abandi bari school they are still nurturing their talents yongo bakonya ande nimbate token kwa kile team according to una bakobwa asensemo ya bagosoli nigo bagokera ogusiroko asibabolia abarai wesoke na kubasira elikonyora ebikoroto binkoyo wagira ngambi yamono twajesire na intwa bangina na abaiseke batoitire nanya twaitwa bangina ndora kubada moyo ndwana waka masoezi lakini twatemire twakati soezi twakeriyo minto mwisimu wasagana asa gotendera uniform gotong'arete gakitonye osoro mongina osengo yumbwanje tabana bangino tawanja tokonye na ne chikoroto bioka ane socks ndo bwati buna bangino akindu akwete chikura akina indorera mabero tong'ari shimono mwisimu watong'ari shiraiga egasege tiki ageteri gotwabariga ni mwezi nonye no yo minto okorokwa Anthony akinoro samangana abana anorocho bwari obana anoroje ngabona buye bisete akitokonya na intubuna bangina na baiseke bato jandegete na intitokoreki tono kwa koresa wasiyeye na tutaenda kuna gutaratara nanyene bonigo abasaye baboligwa gwesokia asobonge elio kwegendelia gwetera ebiegwa boigo nigo baerera obuya bwenkoyo ase okwagacha omubere mono gwakira mwisiminga tuganyerete yo mindo Samuel Marangambu yamono asengenjo areturu burabu geterie ita chigisambia nanya kora bangina bagucyase umupira muna bacyasire buya bakakabaitu bakira umupira buya gaiga nande tiganga kirenga mbuya mono sana asengenjo ntanya koro moito okorera yo minta korire itanga diganya sa museni asaya yanderete gukora abana baitu bareka abangina baitu bareka igona ari kubariga ninga yeterie ito kerabu kyayigwero no yo minto tuganyerere to yo minto keva sagana marai iko abangina barenka tigamba tabingambu yamonesa uri mwagokire mwakire mechi buya mwacyesire buya none ogocyesuko kogera kure tutware kinguru ase mibere yitu marwere tago tuikange
Nanya nabo nigo Githeri Queens FC bayikora Githeri Women chigori inye ase esagero nigo boigo bagokera ogusirwa ase nsemo y'uniform. Aronto gwate friend ligaiga Githeri Queens Ladies na Githeri Women mtu aka bangina chigori nyaiga lakini rende mbate machumba kali soesi lisoesi ni ligi ya sana akiagera ngo changa mukora seliti nere muhimu sana kuruga gu ndo wate patroni yaito yatoretere uniform murosera rumna torabetinye nigo togogete twakwanire boira lakini ane ndoranyorondo gutusapo Omusike sagana nigo aboria barai kurwa sorgongo rwagusi aneno mwaziri bwe chigosori gotarera ebiti na gukora amaonchererio elio chigosori chibe chigoikerana. We will still continue nurturing these teams and I hope in the near future we can see a tournament enene ye wodingima team Chonsby. I think there are about 16 or 18 Chonsby Njirete tournament. I will check kiwande kigetu kwanza ngorengere mweza ukarekere zigzag kene ngendo gutakere kube kwe track tereme kebe level abana abakiza kinde bakumi abana abantu ba public works ndugu ateno ne chi minister chi county ba sports bobani tabatari ibintu bine babirigereri ibigwanda bine birinyoroso bibe bigwande biya so that twanyarana ne chi team kurusu kuchacha bako mpira. Kerubo Frida, Ndizi TV. Mwanchumulilia Ndizi TV kunakobera koranga nigitambo kirokerekia anemono asumura isagana abira weso kibene na gojaka gokora amonchuru na bwegusira abasae ensemo elia yechi gosori koranga nigo chitimu chabere chikogosoria aliana boigo abantu babiri bakobokerane mone gitambo kirukimurayo yo ndetse ngabantu batengambanya korora sabangina nabagaka bagwa kingoyo kolende babiri bakogokera ngam nigo ere healthy ngo bakonyere aso kwagache emibiri yabo kero bakonya gukora amazoezi yali amanyinga niga gutarabuya sumubiri igonga mbako bakonyora maroire gitambo kirukireki yakigimekero koranga abarai bagwesokia na bigo kwenike ngango sira bale ebiegwa kolende tokubulia barayibande babe bagutarira chitimu ase chinsemo chiri babe bakubasira elinde babe bakugendelia ebiyego byabo Frida obakora amazoezi nkubwati myaka wanyakoronga kwanyakugunga umu minyokigia pa usoma gusoli enkoyo nyagitari asinge njabate pressure usabate cancer yaya asinge njo ukwetera soko gusoli kolia niyo ko bagokobanga nibo utwara obochenu byabose afya erengia ayoro chinga Frida ngukirere myako muntu tebanga chigosori nechi abana Baidhi tuganya ende nyagitari ochake kulikerunga gwakora amazoezi kwabokeke mambinga kwara minyoka chira sino ikomiga toikera abo konya kokora amazoezi no ekera uri nyumba gari sikuizi ndo bate baidhi ngwaro cyo umusachana ro kwegelia abasubati chibuna babwenderete kokora amazoezi king of squat madese kwa bero okomora unago trenda semi chandao okwegelia abasubati ngakibabwene tabakora amazoezi igonere bya nayo mwanchi murigereria kwara kora amazoezi gali ya sole ilinde kwitanga kurwase konyora amaruire nere bya kyageronga utakoreti nechi buna kwateringa no chubeterero maide Frida bangi nambaro matenga mkonaro chitaria nka achinsemo tinda doji kwanera ata usamberelia bangi tima tu usamberelia anyare ide massage by the way akitoko gatenga toganya olikeru dos kurunya gitali ngaminyoka chilapsi komi kemambi nyoka chilapsi komi marogoba toikerabo konya gukora amazoezi gali ya sole sonyerenga kwabere goko gorirwe ngoli iliyo
yogocharuka kwara charuka no endi moigori ri na abana mugutina na barabu nere ne getambo kiriki ke gokonya umubero taira zimobe gogutwara egetie kenene kabisa ende ra sisi mieji gokwenda Play Store na gokwenda app chiko bachiko kora kinke kwenda takora mazoezi ogenda YouTube boy gona bokuriria video kora ngaki montara kole mazoezi asi nyumba yae igasi nyombeli yao kole carpet gasini niga nsema se nyumba aliga carpet gakeiga wakorera mazoezi ya Frida kabisa no se nyumba kurara bika carpet gakeiga kora mazoezi Frida na liora gokone kinga okochenu bwao mbia kole kole ndeto ndrete boy gwasaba amangana beta kwene kiwanyi go mugavana we county Kisii Paul Simba Arati abeire gagote banga nerwete bene ase ogochikoreta abamenyi borokongo rwobusi amo naboibo abarai anemona sabe tabatebanga nabwatekerenga gochikoreta abantu barasorogongo rwanyanza ase county ya Nyamire county ya Kisii chire yemo yabo asokone kinga obeire gakoreta obumo naboigo nabatebanga nerwete boigo kochia ko ene kinga na county suntukana ine buna chichama bei migori nabarabunko bareta ali amo asengenjiniga bwatekeroga kenene ase kya makiria kya ODM tamo turarango nararia ya omugabana we county ya Kisii Paul Simba Arati abwate rakikinde nincho monogerwo mugusi ose ninche bono nkomekyo abantu wetu bakiramu na ende ninche a deputy party leader ya ODM ebyashara byane nokorra abantu wetu bakiramu twarosire gesa kukyabere moyo na manda aros kurunka ndosi Kisii ndosi Nyamira ndosi Omabe Migori before tutaragenda isko teko baboy okuna kogo sabakwane ngaba MCM okumi ninje muhuri mu government mwakanyaribo tojiche tukwane ndore binte byakorre Nyamira mbuguri nanje birina korre byake Kisii abuguri torosegesa kugeto kabe moyo na kansa yeli ne egweita bwango chikansa nechi nyinge chire kana yeli ni neroro yabasacha ikoro prostate cancer yabangene ikoro cervical cancer yorobere ikoro ku breast cancer na nyempoki yemionero engenjo tokoragira endagira yeito nkogerere ngakitoko menye myake ngani ngaki kale no ne bitume kero bya engosme kwa karumonta gesire obeka kiage embe yanya wake gento gikoro ku moisture yagenda liberera lyagenda amatuka lero ngaki moko gesa mwanekera mwabiryogo mwabeke buni bwate gendo ke bisakara balibo liberera linara lirigochi nga yamanya korosie sumu ekoroku aflatoxin esumu eline ntindi mono Alright, getambukiro ekia kerokororanga omugabana we county ya Kisii Paul Simba Arati alingetenga gochikorenta abantu amo obuyambororokera abantu bagocha amo babe bagotwara obo monkonyorulinga nekoba raisi sana asokobanga emirobiri yogwekerania amagendero aha nere buyakigima abaraiba bagocha amo na boigo kwene kinga twabere tokwegenderia asingi nchukubwatikana nga nokubagikana okinga nige binte binge bikoba bigoto etira namugusyo manyirunga ere takoba gakogena nsememo takogarira nsememo imatinga nige ndukia beto konya lakini kule nseme na nige ndukia beri oto yelikigima siko nebone tobe tokubwatirana na kwene kinga twabere tokuba tuwetanga kurasamangana anga aliyokubagikana manchimuri elia gukiraga buno tugukurira omo tubastowika omo elio bwintunda entangani nigo trabe tubasosenseme ya kabiri studio tusio mechiduka keigo tukwirana ntobe tukumurikira magazeti eli tukolierere keronda bengumurikira egazeti ya Daily Nation njebo tambi gazeti ya The Standard koloni go entre dokunyuri mwanchumuri ya Mbizi TV bitukula Jumatatu nigo tukuba tukumurikira amangana alengete siasa astrabete gusanga no mwana siasa umuske Jimmy Mumanyi arabe granase studio Ndizi TV abe gago sanga 90 anamono igoro ya siasa tigendrete anse ense ejo ya Kenya State of the Nation na manga endrete kwa watikananga nomo sodo ngito chukumwaka omo
konyi umurai wenseri gadiga shagwa na yabogi gatia manga ndeza city wa Kenya ndo toka molekera ase imambi ya abona ase tera chikura gense munenusu na bekera na ase studio abuno to chipenda sumuti ko romoke tukwira na to kumolekera amagazeti ase nchira yobo ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke busi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate witera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iliyo kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonja witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso bw'omugusi omurigirelia bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyiri eduka okogenda kujia ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igo beka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chibord buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au biyo gukora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi cutting rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Wuna butambe kurumu chubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka ukwagachira byubulimi nibinde binge imena isiko yarogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni nibinde binge koni abari icyuma cyukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chigwilbaro nebinde binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda Sasure ensigweta usobatarire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse 150 nemo amasomo ye nigakotiri umwana na komwali bagaligi yali kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chi computer echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya umuziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asaga ya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wo soma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwo usire byego byabana ari nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisi Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti salonebere cyanda eyemo isalonebere inye cyanda inye isalonemo wose inoti salonebere inye ibere isalonesato isalonemo eyemo ibere isalonesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBA and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bunabono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products ci mitumba baka ntubwate bikoro tobone ganto introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1
kero wachire mwa Mama Tiffy Mitumba ntubwate obosemia ntubanetia barigereri bari siko bari batete gochaka biashara bachicha ase Mama Tiffy Mitumba elinde banyare ko bakonyora obosemia na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 ase Mama Tiffy Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tiffy Mitumba Bells abiro kama Mama Tiffy Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia waseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tiffy Mitumba Bells esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya ase birengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari n'oburema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School. Eduka eria kwa igwaba gukwana yoko ni bintu byukwagacera imeyo mu cyobosongo nige kurukwa sha ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu bire original nerigoririanse gora tiles cha marbles chichuma cyukwagacera amabati esimiti PVC ceiling chitangi cyukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichapi, toilet, gypsum board, nechirangi chikobrukaniwa ni computer. Na boko bakiresimi ase namba enoti sano na ibere, enoti sato kianda inye, isato kianda, isano na ibere, Sha Ceramics for hardware and sanitary. Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House.
asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomotio kisi bakire simi wetrase namba 0110505501 noria otageto obokoreri meyo mochio Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Tumekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye moinye isano nemo isano na ibire gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ayumure migiata kuruoro gonkorwo gusi nichisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yuguciarire bimeri mugondo amoyo chimbusuro ndagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu chobosongo asamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumurulia Ndizi TV ngukwani bene ase entunda yende imejo muroberio wensakya imambi ya bono entunda ya kabere astoko batoko molekera ama gazeti ase mambi ya bono bunabotambi na benko molekera egazeti area ya The Standard imbe ukomanya ase obwagare igoro ya aliamurekeire ase egazeti ya The Standard gazeti ngoja nabayingo basomerera kera lituko ase imambi ya abono askwendo mwanchumurulia Ndizi TV turaba togosoma amagazeti tokurene limbya mono umwanchumurulia Ndizi TV asogotenena naintwe ime yomoroberio wensa kyana gotakoranga koba umoroberio enamba ekyemo askolende
elinde kwenekia amangana ya abere gagwikirana date kumanyia amangana majia amaya emambe ishabono omuroberio wensakia obere gokoba nominated as amameranio aliagusi Excellence Gospel Awards as umonchi murere ondizi titoko ali bagali abene ochiwakira Ndizi TV murobere bwensa kekoba esho elia wantete naboigo esho enamba eyemo ime yense yaito ya Kenya naboigo asorogongo rwagusi entera orabe gwakira omurobere bwensa kyakoba enamba eyemo soko omurobere enamba eyemo asemerobere yonsi ewochira chinsa chamambia ngwetera ase ogoswaso mtandao o www.gegaawards.co.ke igogwikira na alia obwatia machiko abekira rona boykobeka ekoda ya 466501 ekoda ya 466501 na kuyoakira omoroberio wensa kekoretwa Amonere Job na Frida kira emambia twakere tobe omoroberio enamba eyemo njera kie baraba twakira wetera sinamba osedi namba esime so wati namba echekaduda chikamambe anya kobwate esi miendeo sinabo twakere kuro mwancho muryelia nabo kumata inye isano na isato star 733 # etiangiro rere nambe yo 483 * 733 # kwa beke code yo ya 466501 nabugo twakira ekura yago ase omoroberio Gega Awards ase ensakia to enekinga nintu namba emo igo bata 483 * 733 # umanya kubeka code yo ya 466501 elindo beko twakira ekura yago idani zotanga ine ono no mwanchu murelio Ndizi TV kubeko muri omuri gogo tokwane tiobeko mwanchu murelio Ndizi TV asa igo beko muri oyogo elinde kitora betoko chenga ndo batebinga recording tuko yakome nande by the way nabo wakachikura chinyinge bunoganitie talinga wakire ya moya isanire aka 99 bakatobwe kogoso agali bekemia yoka uracha kiremia chikura 10 bali beli bu bekeli bu chikuremia ngende turi mapema mbia askendo mwanchu murere Ndizi totora tokoso masemo ika asama gazeti tukoля lero ndoche gazeti ya The Standard nigemulekirete anemono epeji ntangani engana erengete ogotumwanka bosukubani ko mwaka isiko umukonyi umurai wense Rigathi Gachagua enigomo aniga bara babate banga nigo bara bakumutumanka kinga kimuswado yora bokira nigo bose webunge gachabarai bari bakomo babira batebanga nigo abeire gakorokana gatawate chimbo achire chindonge ensemo nigo The Standard ni mulikirete anemono igoro ya Monterio ya Rachikoba anemono sekyombekeria kya NHIF na ende nonyanga Monterio Rachikoba nabo igoso sekyombekeria ya SHIF nigo bono ukirabona mabori ya manga ndrete kubatikana ngano kubora wechibesa usubusira wechibesa kurwa ase kyombe ekyo igate yuna mange nimekumanya ase ntira yobo agare ase emambi ya abono manchumuli ya tangwali ni wikasi gazeti ya Daily Nation page nentangani yakero muliki we gazeti ya mulikiretenga okoiwa wechi title deed na kibono kogendete koleta engusana no entindi gati yensemeli ye serikali na boigo abana inchi kubwatikana ningana erengete endemere page ya gatana kabere ni mulikirtengane ya sobo meboiga se page entangani ni mulikirto muswada bogwa kaisiko ko mokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua seri tukore igoro abete kagoikirana ase egesa simero chinga ki Bishop Mtwiri abete gakumusabere kertoro chinga monogeri webunge nene Moses Wetangula ni garokanete kwa okoboko omuswada ye page ya kanene ya gatano ni mulikirtengane ya sobo imeboigo ase page yentangani nigendete kumulikira amabolyo igoro yobotumiki bwe chimillion $332 kubwatikana nelitkoliriria Kiswahili Day asaba bunge bagendete kumanyanga nchira kichibese icho chabete chigotumika ase page yentangani ne mulikirete na ki
Omwaziri oteneneta manganali yendemero ase kaunti ya Mombasa Mohamed Hussein abetega kubikwa byara kubwatikana n'amamocho abwateranĩtie amanganali ya rep na boigo ase okoira byara omugavana Abdul Samad Nasir boiga sepeje ntanganine murikerete ngaki abana boda boda bagendete gusiria ubugima bwabo anenekera bamurikirite umwana boda boda yomo ase egekoro kebeteke gokorekana kitariki 3 mutinyo kabiri umwaka bw'ekiri 2022 ase umwana boda boda yabeteka gwakirwe simi na boigo gutoka gasiritie ubugima bwaye Koska basio ACP jine ya kabere ne murikirete ngakibona babunge bagendete kuboria se baganete kumanya ngaki obotumiki bw'eki million chimisato emerongeto na isana na ibere cyabete chigotumika hase korende abataraba bagwisanika n'amachibu abete gakorwigwa anene ekero chi million ibere cyabete chiko wose ababete bakoereso nga chi million chi mibere cyabete chigotumika ase okobeka setup ya Kenya House Exhibition asense Maria Paris France erinde kwenekya nga market bare Kenya ase Olympics cyagwo se ase chigosore kiri cya myoko a Paris 2024 kero muri gazeti ya muri kertenga machi million 55 cyabete chigotumika ase ogocengera litko lya Kiswahili nabo igochi million 12 chikaba chigotumika ase Negro minorities nabo igo ase kolende botkibobete bogo ene kigose amabuli betega kubuliwa ase korwa ensemeri yomonyakero Gordon Wanyama oyole ase ensemeri ya Webuye Webuye West oyo betega ko enekyanga obutumiki bw'ekibese ekyo anigo kiri kinyinge mono anena sense ya Kenya egenderete gwetera amakongu kubwatikana na uchumi ya yasikolinde mbete bakoko ase okubeka Kenya House sense Maria Paris akabaga ko enekyanga nigo erachikoba yengencho ase enseri ya Kenya kwenyorera libaga ase kinse kiri cyisikoboigo ase peje ya kabere ne murikerete na kyabanyanyimbo korase county area Uasin Gishu na boigo Nandi bagenderete nobotuki kubwatikana ne punishment yabetege koyogwa ase aboro kigwa batano bekiraskeri gya form 2 korwa sensemeli yaboro kekero murikete koregetanga ni korwa se school ya secondary ya Songoliet akero aboro kigwa bane korase class gya form 2 babete bagwa kigwa marunsi na boigo kwaura eyo kabage kubumisa ase mebere yabo nabo igasege korogia kabere kemurikirite ensemeli ase omorki goyomo abete gakutukana namamocho yokonya chabati ase skuru yo ekairira nere koyegwa punishment ase peji ya gatatu manchu murikiririane murikirete ngaki county ya Mombasa yabete kegochingira litko lyobotari wose World Tourism Day kerba bete bakwaligania amameranyo yoko mnyoki Kigali keronga abange babete bakoererwa bakoerera kibabete bakonyorera obobui ase county ya Mombasa boiga sepeje ne murikirete ngaki abanyanyimbo kora se county ya Mombasa babere bagochakia obo tukiko bwatikana no gosira ko montere bayo masensemeri ya taxi yo bete kagosira kora litukoria Alamisi chinga kiabete gakoira customer ase page ne yakano manchu murikiriria ne murikirete ngakibono okongusana na kwendeta kwaniki wakati omurai wense naboigo omokonyo yerigati Gashagwa ase omuswada bwo kumwaka isiko Gashagwa obeire gokorenta libirira mono ekero no chinga muri kibigazeti ya murikirete anigo asama tukamange tokoranga Ruto nigo bataratwara obwamate obuya no mukonyo yabira kongo asogwikirania obukoreri aboiga sepeje ya kane ne murikirete nakibona sensemeri yo monogari webungenene Moses Wetangula arachikobaga kwaligania omuswado yo
habo ku mwaka isiko ensemeri yomokonyi bo muraibwense gashagwa kerebete korokana nga nigaberi gakoyoa okoboko asekolende arachikobaga kwenda nalibaga gucha saba bunge babe bagwaka ekura boiga sepeje ya kane ya gatano ne mulkerete boigengane yoyo musoda bo ku mwaka isiko anene seba mulkerete ama mocho alia amobwaterenetie agashagwa anene ase okorokia obugesaku nabaigo botumiki obubebu abisiaye nabaigo gotabwatia amachiko alia aganeire wetera ekatiba ya Kenya ase peji ya gatano nalimo ane mulkerete ngakibono ensemeli ya Mwananchi Right sababunge bagendete konyora ogwa kwa kurwa sensemeli yekegambero anenekera amangana habere kagututerwale nabago kwene kionga tabwateti ekatiba anene ya bwangoiga nelia yokobeka amagacho serikali ko ene no gocha ase gotenenerwa ne kampuni cy'abantu nyene keronga kigambero kyabetege ko ene kyanga mbabete bagokora gusiba gusangiriye ebirengere korwa ase abakenya ase nchera engikirano abo igolingana linde bamurikerete ne moroberio lya OCDF oyo batetenga tobeti gokubwata lichiko na boiga sensemende bamurikerete amangana arengete obo chenu mwanchu mulira goikira sepeje yo nigongo ikira moeli obokumurikira magazeti mambi abone ga sensemeri ya Daily Nation gotaka kwemanya mange abokugorira egazeti yo waesomie asobime osoye masemo ikasi gazeti ya The Standard epeji ya kabere niye mulekirete anemono igoro ya mariganio agenda tachinga kitegerete metenyi etato erindeto chigo chaka bene na boigo tuka asege wango kende asumurubiri ya audio CBC wika grade 9 nigo wikira bona abantu batamanyiti amange nemono kubatikananga nigo ebirasi biri adigitego chukwaga chwane serikali wikira bono bitaraba biwikiranirwa kubwatikananga buna ja wenretenga na bedotiga bange bali na mabuli boli grade 9 enero beiriye asenchira ere endonge toskepso ikase peji ya gatatu igazeti ya The Standard niye murekerete anemono chingaki abakenya baraba kwambuka wika asumuruberio lya Social Health Insurance Fund tkolia ankyo askolende chingaki amaboli amange andrete kubwatikananga nomoroberio NHIF kubwatikananga nigo chibesa echekerengo gichi billion emerongo ebere chabete chigosira chingaki chiria joko bato guska kurwa sumuroberio yo wikera asumuroberio urya osecha wikera bono NHIF besa chunchira manyu ya ngai chiberete toskepso ikase peji eria ya kani gazeti ya The Standard murekerete anemono igoro yenjira yomoroberio olia miroberio murai kwense Dr. William Ruto yabirege gotenna kigima taraba ke wikiranwa ase agokira bono murai kwense Dr. William Ruto abeta ko gwachira chinga saba Kenya akubolinga niga bete garotakuna gozira kuri ndagire nyinga tanya gotakuna liboli murai muri gazeti ya akoba gakubolia toskose kase page kubwati page ya gatano ne mu gazeti ya The Standard kubwatebanga murai wense Dr. William Ruto akonyara ku motori mokonyo ya ababunge ba UDA babere bagotiana bakorawa no mo chief whip Silvana Sosoro wetebanga murai wense Dr. William Ruto tabwati kendararo tabi ane mono kubwatikananga ningana eyo eligeto ku mwaka mokonyo ye isiko kubwatikananga nigo ababero tebanga na chikurangirige ikaro kubatebinga baba kumutoria gento bana bakora no kumusaba abe gako mu aka isiko peji ya gatana kabiri gazeti ya The Standard murekerete amocho murai usomo konyi murai wense rigadiga shawa akomochibwa yaraba kwirera ere wakwa isiko igatia mangana yo nalinga okubuna lichiko eke bengege 10 okwana mangana abere korkananga na yobogesaku nabo igokorokananga tali kumosiro murewense Dr. William Ruto asenjira ewendrete ensemo yende ni gogo igabera korokananga gakora obukuru na bigo chinkwana chia asabeta komochia omona chi ebina we high court epeji ya gatana gazeti ya The Standard ni yokwanera anemono igoro ya mange andrete anemono ensemo area
ya siasa sabangi bote banga nebwenrete abakumnu bwa matebwa ino muraigwense usomo muraigwense tuseme uta no bwa matebwa ino mokonyo yeri gabiga shawa kubatikananga ni bote banga ni go kugenda kobera nere kurago irani mainga amagendo ko kegeranga obwa matebwa abo mburaro kana koba obo ronge peji kubwati peji area ya Kianda gazeti ya The Standard ni ngemolekete anemono igoro ijama kweli yobutukanu ayobera korokananga ni gakorawa n'abantu batabwati okwegena okuyobose cult like killing sasense area ya Narok se kwikirabona abantu ikababere babo siria magimabo kulende ni gibage bigwito umuntu byamanyagwa byamanya amaliko atali amaronge ase chinyasi cya bone gabanye nyimbo babera batebanga nigo baraba kurubutuki nakwiro ndobwensi gitambukira abatukana amamocho yokuba ase ekyombe ekyo getali korokananga nekironge mwanju murero ndeze TV epeji unaona abengo ikira mwele kumulekera amagazeti ndiko manya mange na gokugora gazeti ya wanjite aha mwanju muri gwikiraga abo nigo toikira mwele bo kumulekera amagazeti mambia bonaga kwende nigo torapita go so sense media kabere ye studio job ngoira na arasege keke kerebusio baba gusanga no mugeni welitko lyarere goto basaguska basakanyira enda kubati umurubiri w'insakia obono mambia Ndizi TV ubwansu bw'umugusi amaryogo yemete nigabeire ricibwa se amarwaire au nonya nayasinyire ase Kinyagitari Super Medical Center igotoka somo cyobosongo nigotokwegokeria kurwo bwenya wetrasa amaryoga yo kurwase cinse cyesko ngurwari atora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kurwe company ya Super Medical Center igotoka somo cyobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karagwa agine ndobwate ci machine tigo kumureka cyarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa amariogo ana abane machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikasomo cyobosongo ase stage y'Kigali otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwense kara bwakire ese kwaranyura mariogo munali Nyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omwantu muliriya bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisa
isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'umtandao ya www.ndizitv.net ili gutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyemo sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakirezimi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaito yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete nabuigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyoge kogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV.
Oburimi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balya gusina beire ngo batebya nga oburimi nobonda nabo igo oburimi nesiro na beire ngo gotalya imeyaliro balya gusitumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyonekawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogo kira butambiri tukoля maine ense mone nusugo ikachinsa ibere cha magoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tika na irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyogotete endagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare buyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere cha butuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli naki akora mabera yanyara ko bagwansa iga asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagachire kayenke batomorembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro moyweri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Girokenda banga babatamu kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 yetire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwa na Girokende ebikoro byabo byakarito uko mucana koroko ngoli mumura nabaho baba gusinga baterere mboli mumura eyente kenene nkelinga abamuko bacana ekero mwanya olire oro libaga na bumanda mugo cyamo mwanya olari chibuli uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria karebuya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombi yamore nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenu so ikara chinsa bere nenu so tutenenie omochie omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero shomugusi nyangweso ningenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekineki ngekero cy'omugusi tukuna gukwanira egentekenene nokuinyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana amanzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini